A for apple. A for apple. एप्पल यानी सेब. Apple यानी सेब. B for ball. B for ball. बॉल यानी गेंद. Ball यानी गेंद. C for cat. C for cat. कैट यानी बिल्ली. Cat यानी बिल्ली. D for dog. D for dog. डॉग यानी कुत्ता. Dog यानी कुत्ता. E for elephant. E for elephant. एलिफेंट यानी हाथी. Elephant यानी हाथी. F for fish. F for fish. फिश यानी मछली. Fish यानी मछली. G for girl. G for girl. गर्ल यानी लड़की. Girl यानी लड़की. H for horse. H for horse. हॉर्स यानी घोड़ा. Horse यानी घोड़ा. I for ice cream. I for ice cream. आइसक्रीम यानी आइसक्रीम. Ice cream यानी ice cream. J for jug. J for jug. जग यानी जग. Jug यानी jug. K for kite. K for kite. काइट यानी पतंग. Kite यानी पतंग. L for lion. L for lion. लॉयन यानी शेर. Lion यानी शेर. M for monkey. M for monkey. मंकी यानी बंदर. Monkey यानी बंदर. N for nest. N for nets. नेस्ट यानी घोंसला. Net यानी घोंसला. O for orange. O for orange. ऑरेंज यानी संतरा. Orange यानी संतरा. P for peacock. P for peacock. पिकॉक यानी मोर. Peacock यानी मोर. Q for queen. Queen यानी queen. क्वीन यानी रानी. Queen यानी रानी. R for rose. R for rose. रोज यानी फूल. Rose यानी फूल. S for swan. S for swan. स्वैन यानी हंस. Swan यानी हंस. T for tomato. T for tomato. टमाटो यानी टमाटर. Tomato यानी टमाटर. U for umbrella. U for umbrella. अम्ब्रेला यानी छाता. Umbrella यानी छाता. V for van. B for van. वैन यानी गाड़ी. Van यानी गाड़ी. W for watch. W for watch. वॉच यानी घड़ी. Watch यानी घड़ी. X for xylophone. X for xylophone. एक्सलोफोन यानी संगीत यंत्र. Xylophone यानी केक अंतर. Y for yacht. Y for yacht. याच यानी नाव. Yacht यानी नाव. Z for zebra. Z for zebra. जेब्रा यानी जेब्रा. Zebra यानी zebra. A for apple. A for apple. एप्पल यानी सेब. Apple यानी सेब. B for ball. B for ball. बॉल यानी गेंद. Ball यानी गेंद. C for cat. C for cat. कैट यानी बिल्ली. Cat यानी बिल्ली. D for dog. D for dog. डॉग यानी कुत्ता. Dog यानी कुत्ता.
E for elephant. E for elephant. Elephant यानी हाथी. Elephant मानी हाथी. F for fish. F for fish. Fish यानी मछली. Fish मानी मछली. G for girl. G for girl. गर्ल यानी लड़की. Girl मानी लड़की. H for horse. H for horse. Horse यानी घोड़ा. Horse मानी घोड़ा. I for ice cream. I for ice cream. Ice cream यानी आइसक्रीम. Ice cream मानी ice cream. J for jug. J for jug. जग यानी जग. Jug मानी jug. K for kite. K for kite. Kite यानी पतंग. Kite मानी पतंग. L for lion. L for lion. Lion यानी शेर. Lion मानी शेर. M for monkey. M for monkey. Monkey यानी बंदर. Monkey मानी बंदर. N for nest. N for nets. Nest यानी घोंसला. Net मानी घोंसला. O for orange. O for orange. Orange यानी संतरा. Orange मानी संतरा. P for peacock. P for peacock. Peacock यानी मोर. Peacock मानी मोर. Q for queen. Queen मानी queen. Queen यानी रानी. Queen मानी रानी. R for rose. R for rose. Rose यानी फूल. Rose मानी फूल. S for swan. S for swan. Swan यानी हंस. Swan मानी हंस. T for tomato. T for tomato. टमाटो यानी टमाटर. Tomato मानी टमाटर. U for umbrella. U for umbrella. Umbrella यानी छाता. Umbrella मानी छाता. V for van. V for van. Van यानी गाड़ी. Van मानी गाड़ी. W for watch. W for watch. Watch यानी घड़ी. Watch मानी घड़ी. X for xylophone. X for xylophone. Xylophone यानी संगीत यंत्र. Xylophone मानी केक अंतर. Y for yacht. Y for yacht. Yacht यानी नाव. Yacht मानी नाव. Z for zebra. Z for zebra. Zebra यानी जेब्रा. Zebra मानी zebra.